Kembali. Di hamuna raja i, ro hami dison nuaeng. Adong hata ni natuatua na mandok, jolo tintin sabar na baen puru bubuan. Na manungkun ma hami di hamuna, i ma tulang ni hela nami, marga aha do hamuna, asa binoto natuatua. Pinompar ni Toga Simamora do hape, i ma tulang ni hela. Andor titi, pantas ma i di oguogu ni horbo. Dengke sapatua ma lae tua ibotongku. Nengning hau matua, tangkas do hita tutu hau tua te. Sasolu sahat tu arian, nunga tangkas be sahat paradaton ni na ibaho tu Marpaung, saluhutna ma hita jumalo panggabean parhorasan. Parmusik hami. Ya, memang. Tidak ada panggabean pertama hami. Parmusik. Nah, jolo jongkot do sian jolo, mari na. Ada ma. Pir pongki bolu martalokan. Pir ma tondi ni ibotongku laengku. Lunak angka pangomoan. Emma tutu. Nah, dia tuh. Jadi, mauliate ma di Tuhan, di heran, bagi sahari di wonta, di Asa marhite on, di heran, tangkas tutu, dison ma hupasahat hami tulang nami boru nami on. Tung songon dia pe hahurangan ni boru nami on, ndang sanggup do hupasahat. Suang songon i boru nami, tung songon dia pe hita nami on, hita boru hasian, ndang sanggup do mangalobi on. Asa marhite ma ulaonta, ro ma hami tu pasahathon ulos, ulos sigadaranta. Dapot ma tong di hita songon na dua dua. Ere sipaduan na tong parlinggoman ni dengke na lomo. Amanta Debata na martua, luhut ma hita diparorot. Sengken. Iyo, sengken. Oke. Iya. Ulos songon i ma, iya. Ai itu, ai itu. Iya, ompungna, iya. Saudara dulu, ompungna. Dua ma do, mangkokok sude angka pidong pangkok. Sitongka ho, anggo na marende do ate. Anggo ganjang ni umur anggo na marende do ate. Ai pasonina ma ate, sarona ate. Jadi, sehat ma ho, mangke ulos ma do ompungna. Solu satu ma dia. Nunga pasahat ulos tu ompung nami. Saluhutna hita, jumolo panggabean sian Amanta Debata. Sengke, ompung nami. Keluarga na gabe tiruon, dos rohamuna. Selama ini mungkin dia sudah lama berkawan, ya, dan mungkin sudah saling mengenal bagaimana sifat masing-masing. Jadi, ini dari keluarga na berbahagia, marsioloan, molo tung pe na hurang bagak, na hurang hapal angka ulos na pinasahat ni angka boru, namun, sai adong ma angka tingkina, angka ulaon las ni roha, boi tarpatupa angka las ni roha. Jadi, selamat berbahagia ma di keluargamuna, mulai sadari on sahat tu angka na mangihut. Hami las roha nami, hata roha nami, mangoloi. Parboru Pangalengan.